via allora ahahah oh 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 già già positivo positivo si si aspetta che bevo questo va bene la mara montenegro no questa è la vodka questo si che ma cosa quella non offrende mai beh bella merda allora sto giocato a rocco e sarà stato masturbato decimila volte perfetto l'orbo il ceo che è sto molto profondo rosso profondo grosso l'orbo oh oh bello sto pezzo l'orbo di bue l'occhio di bue che pezzo tutte le scintilline cianne il piscio l'orbo di bue è il segno è il segno è la mia nana come si dice ma il chat addio eccolo sta a vedere ahhh ahhh no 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 cazzo un oscar perso si me lo spacca oh oh simoni bucciata la patente e incantato nero ah ah ma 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 la zocca tu c'hai il cacio? ho già fatto da circa 2 anni ce mi hanno mangiato top però sono sempre bravo vero? ah non sono più bravo di prima oggi mio amico Gironamo gioca a Vigge Gironamo? Gironamo San Gironamo da Cassina questo si che è forte per caso lo possa fare mannaggia fissi mamme che nezzocca abbiamo vinto vedo le minghille vedo le minghille vadaverma il barracchio per il macellare spollugnosa spondo io dios spondo il culo devi tornare indietro dove? stai tutti schiodi cavolo mi sono è l'ombre ombre apri la puerta presto ombre apri la puerta che non fate voi qui? buviamo devi buttarmi di sotto vero? no? si va bene bella merda sciuo siamo all'orbo perchè c'è il rumorino? vai orbo ah tam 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 mi hanno fatto allevaccia di lì ci saranno stati lì dell'Enel a allevarlo vada è corrente a tempi dell'1 c'è questo meccanismo boh boh allucinazione immensa guarda guarda il coso il libero l'ho ripreso via e se è tornato il marzo florenzo ma perchè? muoviti corri sciuo muoviti di la ora c'è il video di Ambergeller aspetta facciamo allena un po' con questa no muoviti è troppo lungo sto video si si sa che tu pensi this is VILIA VILIA non sei l'amica della mia mamma? si siamo VILIA si guardale caccoli caccoli i Fischer Man quelli di One Piece le amici le amici le amici le amici ma ce l'ha migliorarla? ce l'ha la pozione? si ce l'hai non c'è niente da tutta vita siamo proprio delle merder ce l'ho bello e bevuto il Mario Montenegro ma chi è che ha salvato? nessuno venerdì mattina non ci stanno oh si mi finisce adesso non ci stanno zitti bene stella pieno bene si senti questo mi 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 e mi chiude e mi chiude un M il caso e non sa la cona a D buone canzotti un M in mattina ma è gioia a scartino e tu mori mori o si è un gioia a scartino ma nonna va veramente schifo va te è bello in pieno la mossa finale ciao Anner Taker se stavo bravo ma se stavo bravo si cazzo se stavo bravo mi ha fatto una sega da solo